in firfiak hi bansan tawh rawh u, tiin an comment a nih chuan, firfiak nei la tuna Falam ramah ral kan do lo ang. Tunge firfiak zawk, tunge ral do pui ah, thui tak ka sawi lo ang. Hun a thlen chuan ka la sawi leh ang chu. Engtin nge ral kan do, tunge do tak tak, tunge do tak tak lo ti chu tunah Falam mipui a hmun a ṭhu in an hria. Hualngo ram sipaite hawng vek ila, vawiin ni ah kan hawn rual rual chuan darkar tam lo te ah Falam khawpui ah sual sipai an lut ang. Chu chu ka chhanna han ni phawt mai rawh se. Drone pahnih kan keng tel, laipui pahnih kan keng tel, kan laipui duh tawkin kan che thei. Kan drone zawk hi pakhat drone gun nen min kah thlak sak a, drone pakhat kan la nei. Drone gun leh jammer a awm lo rual rual chuan kan drone a che tho. Pawl dangin drone an rawn thaw ṭheuh. Kan hmang ṭangkai ve zel. A bik takin tun ṭumah kan laipui kan hmang ṭha. Kan laipui in a thawh tur a thawk chat chat a ni. Laipui in an rawn target, an rawn pek mi a kah fuh chat chat chuan kan nawr thla duai duai thei nghal zel a ni. Chutah chuan in firfiak an tih chuan tunge a nawrtu, tunge a dangtu, mipuiin an hria. Midang sawi sawi a ngai lo, anmahni Falam mipuiin an hria. Chu chauh chu ka chhang mai ang. A chhan chu a chip a chiar a chhang tur chuan ral do mek kan la ni, ka la chhang lo ang. Awle, in zawhna lam ni loin michina thlawhna chungchangah khan sawi hmaih tlem ka la nei. Mipuite ralkhat a lo thlabar ringawt ṭhin te pawh in maw lo. A dik takin thlawhna chu a thawm a na, a nghawr a na, a bawm a, thlawhna chu lung a khawih. A nghawr tan, mipui tan chuan chhung a nghawr. Chutah chuan kan fimkhur thiam theih nan direct in tuna Kawl sipai ho ah hian Falam bul hnaiah hian biuhamu pahnih an awm a. He lamah, Tedim lamah biuhamu pakhat a awm a, Kawlphai chin, Tahan Kali ah ṭhama hmu a awm. Chutia hma la an ni. Thlawhna rawn thlawk reng reng kha biuhamun direct in a bia a, a thlakna tur kha a hrilh chhawng thei a. Kha kha an arṭhi in biakmi an number kan hman chuan kan lo chawk buai khan, kan lo biak buai leh kan lo chawk buai khan an tum a ṭhelh ve. Chule thlawhna rawn thlawk reng reng a, tum bik nei a rawn thlawk, a thlakna tur target location nei sa rawn kal hi chu rawn thlawk a ri dut a zo. Location an nei sa ho phei chu an lo ve khawp mai. Inkahna mualah ve thung chuan khatah an biuhamu in a mual kar aṭang chumi hmun chumi point tia a hrilh kha a fuh chat chat thei bik lo. Tuibual damdawi in ang chu anmahni sipai sorkar hun laia an sak location an nei sa. Khang ang ve thung chu ṭhelh lo ve khawp mai, fuh chat chat ve ni. Mipui tana fimkhur tur zawk chu location nei sa amaw, Lichawng Pikku an dil a rawn thlawk mi thlawhna reng reng a tum bik tur a nei lo a, a kual a kual a, a bawm pai kha a thlak zo lo. Let leh in kha bawm nen thlawhna field ah an ṭumpui leh ngam tawh lo a, location nei sa amaw, an kal pah a an bawm thlak mi kha mipui in kan fimkhur a ngai. Hmanni ah Rihkhawdar ah an lo sawi ka hria a, sikul zantin drone in a rawn hel an tia. Sual sipai awmna Tedim Falam lam leh Kali aṭang drone ri thang rawn thlawk thlawk thei si lo, khawi drone nge aw niang te ka lo tia. Thil hi sawi chuan awiawm hi sawi a ngai a. Zana drone kal tur chuan night camera zan hman thei chi camera vuah a ngai a. Drone na zawng khan kan vuah thei lo a. Kinṭho drone turah pawn, kinṭho drone ah pawh 10 ah pakhat pawh kan vuah thei lo a, zan a thlawk a awm chuan thlawk ve mai mai ah lo ngai phawt mai ula, mipui lo thlabar lo ula. Risikul drone in a hel hel ti chuan khawi aṭang rawn thlawk nge niang, Tedim aṭang rawn thlawk pawh a thleng ka reng reng lo. Tiang khan mipui in sawi thei in in ti thlabar lo ang u. Kan fimkhur tur chu location nei sa a nih chuan a rawn thlawk ngar ngar a, a rawn bir ngar ngar a, a rawn thlak bik a. Ṭhen lo, location nei sa chu. Chumi ni lo, rawn kal pah ang chi, yati uru vanga a tum a thlak thei lo a, kual kual a, a bomb pai mi zawng zawng thlak lo, thlakna tur hre lo, chumi bawng leh thlawhna field tum tur nen an tum ngam tawh lo a, an duhduhna an thlak kha lo fimkhur ve a ngai a, chu chu a ni deuh. Kha kha kan fimkhur thiam nan a ṭha. Engpawh ni se, drone kan sawn zel. Jammer te, kan drone in jammer te eng lo tur chuan anti jammer kan vuah ve a la ngai dawn a, khang ang chi te kha kan inbuatsaih zel a, hmasawn in experience nei turin kan ti zel a ni tih kha kan sawi. Hei tawk ni hrih rawh se, zawhna dang kha a awm em? Tun inthlan boruak kha enge kan tel? Inthlan boruak ah, Hualngoram ah inthlan thei lo. Tedim Hakha ah inthlanna an siam, amaherawhchu media a lang. Mipui zan pawn tu chu sorkar hnathawk an ni. Hualngoram ah eng inthlanna mah a awm thei lo. Chu thil pakhat kan sawi ang a. Tun tum hi sual sipai te kha hnunglam aṭang ṭanpuitu an nei thei tawh lo, a kar an tang ve ve tawh. Kan nichin ah ka sawi tawh, kan dinhmun a chhe hret hret a, kan dinhmun a ṭha lo hret hret a. Tun chu mang tur leh nawr chimih tur kha hma kan la mek a. Chutah chuan thil ṭha em em, thil lawmawm em em. Sipai ralrel zawng chuan thui tak kan sawi a thiang lo a. Halkha, CDF Halkha in Halkha khawpui an lo bei. Zoland leh Sizang, CDF Sizang in Kanadi tlang an lo la let leh khang kha thil lawmawm leh thil ṭha lutuk a ni. Khang khan ralrelna leh raldohna hmasawnna, hmasawnna leh kan tan leh sual sipaina an rawn ruahman tur an tactic tam tak kha kha khan a vaw chhe vek a ni. Thil lawmawm lutuk a ni. Kanadi tlang Sizang leh Zoland in an lo la. Halkha khawpui, CDF Halkha leh Zophei, Senthang ten an lo luhchilh khang khan hmawr a nei. Nghawng thui tak a nei a ni. Thil lawmawm tak a ni. Ti kha kan zep tel a ni e, ka lawm e.